Prodavači kažu sličice se prodaju fenomenalno. Paket 1,50 komada, znači 2 paketa najmanje dnevno, znači to je minimalno. I među našim kolegama euforija. To je neki osjećaj koji jednostavno te ponese, isto kao kad gledaš reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Skupljanje sličica je tradicija, to je počelo još u Italiji 90. i nastavilo se sa Francuskom i svim ovim ostalim albumima. Zaključujući naravno Brazil 2014. koji skuplje ne samo ja, nego vjerovatno i velika većina onih koji možda nekada nisu skupljali sličice, upravo zbog nastupa naše reprezentacije. Na ovaj fenomen psiholozi gledaju pozitivno. Umjesto na društvenim mrežama, ljudi su ponovo počeli direktno da se druže. Mislim da je onako dosta pozitivno utjecala na ponovno spajanje i opipljivo druženje uživo. A sve je počelo 1961. godine u Modeni kada je Giuseppe Panini odlučio štampati sličice fudbalera. Ovaj biznis se vrlo brzo pokrenuo tako da su sličice postale svjetski fenomen.